Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bi niyatil qabul wa tamami kulli sul ma'mul ila hadrati sayyidina wa nabiyyina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabat quraba tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa khususan Syekh Muhammad Ali Kuala Tungkal Al-Banjari, Syekh Iskandar Akbar Al-Banjari, Syekh Muhammad Sukri Al-Banjari, summa Syekh Mu'ad Al-Banjari, summa ila ruhi Syekh Mahfud Amin Al-Banjari, summa Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani Al-Banjari, Syekh Muhammad Sudi Al-Banjari, summa Syekh Ampel, summa Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani, Said Maliki Al-Maki, summa ila ruhi Syekh Al-Habib Usman Batawi, summa ila arwahi abaina wa ummatina wa jadana qurabatina wa jiranina al-jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minina wa min al-ahya minhum wal amwat wa nakhussun wa alifalih wa syamud wa ila hadratin nabi al-fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa daman nafa'a bi ulumihi wa ulumikum fid dharain amin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim al-azizil 'alim radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala radhiyallahu an, halaman 30 ulang sedikit paling bawah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man intaqala li yata'allama 'ilman ghufira lahu qabla an yakhtuwa. Dan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa berpindah karena belajar ilmu, yakni ilmu syara' atau syar'i, diampuni baginya dahulu daripada bahwa melangkah ia daripada tempatnya. Yakni jika menghendaki dengan belajar itu bagi wajhullah ta'ala. Kita menuntut ilmu itu belum melangkah lagi sudah diampuni Allah Ta'ala dosa. Nah, ringan jadinya awak pada ketika kita bulik dari mengaji agama itu karena dosa diampuni Allah Ta'ala. Kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam akrimul ulama fa innahum indallahi kuramaun karamun. Dan sabda Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam, mulia olehmu atau muliakan olehmu akan ulama, maka bahwasanya mereka itu pada Allah Ta'ala kemuliaan, lagi dimuliakan mereka itu, yakni pada malaikat dan lain daripada malaikat. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan ulama, malaikat memuliakan ulama, kita disuruh juga memuliakan ulama. Dan riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata, iya, aku dengar Rasulullah SAW bersabda, apabila berkhabar-khabar orang alim pada majlisnya dengan ilmu, padahal tiada masuk akan dia main-main dan tiada sia-sia. Artinya orang alim itu menyampaikan ilmu agama di suatu majlis, kita ada di dalam majlis itu, niscaya menjadi Allah Ta'ala daripada tiap-tiap kalimat yang keluar daripada mulut, ya, daripada mulutnya satu malaikat meminta ampun ia baginya dan bagi orang yang mendengarkannya hingga hari kiamat, meminta akan ampunnya. Jadi sekalimat yang keluar ilmu dari orang alim tersebut, ya, dia si alim dan orang yang mendengarkan tadi dijadikan malaikat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tugasnya itu mendoakan supaya ampuni dosa orang yang mendengarkan atau orang yang mengajarkan ilmu tersebut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man nazara ila wajhil alim nazratan fafariha biha khalaqallahu ta'ala min nazrati malakan yastaghfirullahu ila yaumil qiyamah. Dan sabda Nabi SAW, barang siapa manilik atau melihati kepada muka orang alim satu tilikan atau satu penglihatan, satu pandangan, maka suka ia dengan tilik itu atau memandang tadi ketujuh, niscaya menjadikan Allah Ta'ala daripada demikian tilik itu atau pandangan itu akan malaikat meminta ampun ia baginya hingga hari kiamat juga. Sama satu kalimat yang keluar dari mulutnya orang yang berilmu dijadikan Allah Ta'ala malaikat yang tugasnya itu untuk doakan supaya dosa-dosanya diampuni Allah Ta'ala. Yang kedua,
memandang kepada wajahnya, gembira dengan pandangan tersebut, dijadikan Allah Ta'ala malaikat juga, supaya malaikat ini senantiasa memintakan ampun. Malaikat kalau matian, kecuali hari kiamat. Kita manusia matian, malaikat kalau matian. Nah, tugasnya memintakan ampun, untungnya lah. Hanya jangan kita berhenti atau memendak mengaji agama ini, jangan sampai mati mengaji. Duduk aja di pengajian, paham kada paham, duduk aja dengarkan aja, ini ada aja kayaknya Allah Ta'ala memberi paham. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man akrama alim faqad akramani wa man akramani faqad akramallahu, man akramallahu fa wa'ahul jannah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, barang siapa muliakan orang alim, orang alim ini dimuliakannya, maka sesungguhnya memuliakan ia akan daku, ujar Nabi. Dan barang siapa memuliakan akan daku, maka sesungguhnya memuliakan ia akan Allah Ta'ala, sama memuliakan Allah Ta'ala. Dan barang siapa yang memuliakan Allah Ta'ala, maka tempatnya dalam surga. Jadi mau hendak surga, muliakan orang alim. Karena memuliakan orang alim itu kata Nabi sama memuliakan aku, sama kita muliakan Rasulullah. Siapa yang memuliakan Rasulullah sama memuliakan Allah Ta'ala. Siapa yang memuliakan Allah Ta'ala, tempatnya dalam surga. Nah, ini hadis Nabi jelas pasti dan tidak diragu-ragukan lagi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, naumul alim afdal min ibadatil jahil. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, tidur orang alim itu afdal daripada ibadahnya orang jahil. Orang berilmu guring, kemudian orang jahil nih beribadat, mana ganal pahala dua. Ganal orang alim nang guring nin tuh dapat pahala daripada orang nang jahil beribadah sembahyang. Bayang apakah? Untungnya lah kalau diberi ilmu oleh Allah Ta'ala. Qala sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama baban min ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bihi kana afdalu min ayyu salli alf raka'atin tatawu'an. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, barang siapa belajar satu bab daripada ilmu, beramal dengan dia atau tiada beramal dengan dia ilmu tersebut, adalah ia terlebih afdal daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Tetapi tak dapat tiada bagi hamba itu daripada beramal dengan ilmunya pulang. Jadi orang yang belajar ilmu ni beramal, kada beramal kayak nyembah dapat ilmu. Ya kan, bila orang hendak dapat ilmu duduk di pengajian dapat ilmu. Amunnya hendak kasyaf beramal, amun inya hendak jadi wali khadam. Ada orang yang menuntut ilmu itu 25 tahun tidak mendapat ilmu laduni. Sedangkan orang ini hanya 3 tahun mengaji sudah dapat ilmu laduni. Kenapa? Sebab karena ilmu laduni itu timbul dari amal, bukan dari ilmu. Kita dapat ilmu kita amalkan, itu timbul laduni. Laduni itu adalah ilmu yang langsung dari Allah Ta'ala yang diberikan kepada hati seorang mukmin yang mengamalkan ilmu tersebut. Umpamanya kita berwirid, wiridan kita ada banyak, ada wirdul latif aja lawan haddad, tapi terus saja saban hari. Nah, itu bisa timbul laduni. Quran tiap hari kita baca walau seayat, tapi tetap kita baca Quran, itu bisa timbul laduni. Jadi laduni itu timbul dari amal, bukan dari ilmu. Karena orang yang berilmu kadang mau dapat laduni kalau dia tidak mengamalkan ilmunya. Cuman walaupun dia tidak mengamalkan ilmunya, maka tetap baik daripada orang yang beribadah. Lebih baik daripada ibadah 1000 tahun tadi. Iyalah, 1000 tahun lah. Nah, 1000 rakaat dintualah 1000 rakaat. Orangnya 1000 rakaat tapi kada sing ilmuan, kita niba ilmu. Walau kita hanya sembahyang wajib aja, nah itu lebih afdal orang yang diberi ilmu agama tadi daripada orang yang sembahyang 1000 rakaat. Kemudian ujar Sidin, karena banyak hadis yang mencela akan ulama yang tiada beramal dengan ilmunya. Nah, bagus diamalkan juga berarti. Seperti riwayat daripada Sayyidina Umar bin Ibnu Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Iya, aku dengar Rasulullah SAW bersabda, bahwasanya orang alim apabila tiada beramal dengan ilmunya, melaknat akan dia oleh ilmunya di dalam rongganya, dan melaknat akan dia oleh tiap-tiap sesuatu yang naik atasnya matahari." Jadi setiap yang keluar dari rongganya itu dilaknat. Nah, jadi orang kata berilmu ini pulang kata mengamalkan dilaknat pulang lihat. Memang bagus tapi dilaknat. Bagus saja daripada orang non jahil. Nah, cuma dilaknat. Nah, dilaknat yang melaknat ya diri sendiri. Ilmunya tuh nang malaknat, ilmunya nang malaknat. Nah, dilaknat oleh ilmunya. Karena ilmu kalau dia malakkan tadi, umpamanya tahu aja sembahyang itu baik tapi kada begawe. Tahu aja beramal ibadah itu baik tapi kada digawinya, nah dilaknat oleh ilmu tersebut. Jadi ini senjata makan tuan ngarannya. Muka itu bagus kada beilmu, bagus beilmu juga masih. Karena ilmu ini bila sadar tinggal mengamalkan. Amun orang nang kada beilmu sadar ngapa enggak?
Nah, jadi ini ada kata-kata yang indah bagus pulang. Orang yang tidak berilmu sadar. Orang yang tidak berilmu sadar. Kemudian di dalam sadarnya itu tidak dibarengi dengan menuntut ilmu, maka kejahatannya itu bisa kembali pulang basah, bisa berbulik basah pulang. Tapi kalau orang ini tidak sadar, orang ini umpamanya kan jahat, ada perangainya, tingkah lakunya kada bagus, tapi inya menuntut ilmu terus, nuntutnya ilmu terus, sadar suatu saat tinggal mengamalkan aja lagi. Nah, kalau ibaratkan kita kaduit aja bang lah. Nya dengan duit tersebut kada mau bersedekah, kada mau wakaf, kada mau berinfak, kada mau berhadiah. Pokoknya hagennya pang kada mau 1.000 rupiah, 100 rupiah, kada mau mengeluarkan kecuali gen seorang. Nah, tapi duitnya banyak, setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun sadarnya. Nah, kalau sadar kan tinggal mengamalkan aja lagi, tinggal mengamalkannya dengan duitnya itu. Amun orang nang kada sing duitan sadarnya tetap kata kembali. Nah, kayak itu ibarat aja supaya dapat dipaham kan, supaya dapat dipaham. Jadi orang yang berilmu ini kada ada ruginya, sama orang berduit tadi kada ada ruginya. Bila inya sadar tinggal menggunakan, bila inya sadar tinggal lagi mengamalkan ilmunya. Tahu sudah bahwa ini hukumnya wajib, ini hukumnya sunat, ini hukumnya makruh, ini hukumnya mubah, ini hukumnya sah, ini hukumnya batal. Itu kan orang yang berilmu tuh tahu sah batal. Orang berilmu tuh tahu sah batal. Nah, itu tuh yang intinya tuh. Dan keuntungan yang luar biasa itu pada ketika nanti dia menghadapi sakaratil maut. Nah, di situ dia akan mengetahui bahwa yang datang kiri kanan depan belakang itu bukan Allah Ta'ala, tapi yang di depan belakang kiri kanan atas bawah itu adalah syaitan yang menyerupai orang yang dicintainya. Lalu dia selamat daripada terbujuk rayu syaitan dan dia tetap bertuhankan Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu sejarahnya tuh kan mati. Didatangi oleh iblis. Cuma nya menggoda aja iblis tuh. Kita tinggal pengakuan aja lagi. Makanya kita nih bagus garing. Nah, kalau garing itu kan latihan mati ngarannya. Orang garing itu latihan mati. Karena apa? Karena disebutkan bahwa orang yang diberi nikmat itu ada sesuatu yang diambil oleh Allah Ta'ala, dan orang yang diberi bala itu ada sesuatu hadiah yang dikasih Allah Ta'ala. Orang yang diberi sihat oleh Allah Ta'ala, nah itu kan nikmat namanya, tapi ada yang diambil dari Allah Ta'ala. Dengan sihatnya bisa melupakan Allah Ta'ala, bisa dia melupakan Allah Ta'ala. Kada ingat bemandak begawe umpamanya dengan kesehatan tadi kada ingat berzikir, kada ingat berselawat, kada ingat membaca Quran rame, asiknya baca di dunia dengan kesehatan tadi. Sehat itu nikmat, tapi yang diambil Allah Ta'ala amal ibadahnya kada mau. Tapi kalau orang yang diberi bala itu ada hadiah yang diberikan Allah Ta'ala. Contohnya orang di rumah sakit. Orang di rumah sakit itu kan diberi bala. Ada yang sakit perut, ada yang sakit ginjal, ada yang gula darah, ada yang kolesterol, ada yang asam urat, ada yang asam lambung sudah kronis, ada orang lagi yang liver, ada orang yang tensi, macam-macam penyakit. Ada yang ulu hati, empedunya sudah hancurnya buruk. Ada juga kawan-kawan nih. Nah, ini orang diberi bala oleh Allah Ta'ala, tapi ada hadiah dari Allah Ta'ala sebenarnya. Apa hadiah dari Allah Ta'ala? Dia senantiasa ingat lawan Allah Ta'ala. Yang rumah sakit itu kan astagfirullahalazim, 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 la ilaha illallah. Oh, sihat mana suah dengar, suara terdengar, ada suah. Nah, itu namanya hadiah dari Allah Ta'ala. Jadi di dalam nikmat ada sesuatu keburukan yang diberikan Allah Ta'ala, dan di dalam musibah itu ada kebaikan yang dihadiahkan Allah Ta'ala. Nah, kita pikirkan itu. Itu dipikirkan itulah. Pikirkan. Jadi jangan iri kita melihat orang yang dapat nikmat. Karena di dalam nikmat orang tersebut ada sesuatu yang diambil oleh Allah Ta'ala. Dan kita yang dicoba oleh Allah Ta'ala ini, itu ada satu hadiah yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap kita. Kita saja yang tidak memandang hikmah di balik musibah tersebut. Kemudian selanjutnya tadi tiap-tiap sesuatu yang naik atasnya matahari dan menyurat malaikat hafadzah tiap-tiap hari
dipatri atas suratannya. Ini hamba yang putus asa daripada rahmat Allah. Hai hamba Allah, manusia-manusiakan mensia-siakan segala hak penghulunya. Hai orang yang tiada beramal dengan ilmunya, atas engkau laknat Allah. Maka apabila mati ia, dicabut Allah akan rohnya atas ketiadaan syahadat, dan diharamkan mati atas beriman. Azallahu ta'ala min zalik. Dan Allah ta'ala melindungi hal yang demikian untuk kita beritaan. Habis deh. Dan lagi sabda Nabi SAW, inna asyaddan nasi azaban yaumal qiyamah liman la yanfa'al ilmuhu. Bahwasanya yang terlebih manusia siksa pada hari kiamat ialah orang alim yang tidak memberi manfaat akan dia ilmunya. Ya makanya kita berdoa terus, Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, kami berlindung kepadamu daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Itu kan doa kita saban kalian. Wa qalbin la yasha, dan hati yang tidak khusyuk. Wa amalin la yurfa, dan amal yang tidak diangkat ke langit. Nah itu kan doa kita seterusnya setiap kali. Ini doa itu biar handap tapi terus. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa, wa qalbin la yasha, wa amalin la yurfa, wa du'ain la yusma, wa du'ain la yusma. Ya kan 4. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa, wa qalbin la yasha, wa amalin la yurfa, wa du'ain la yusma. Nah 4 doa yang tidak didengar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang terakhir. Jadi ilmu yang tidak manfaat kami berlindung, ilmin la yanfa, wa amalin la yurfa, amal yang tidak diangkat, kemudian wa amalin la yusma, wa apa tadi? Allahumma inna na'udzubika ilmin la yanfa, wa qalbin la yasha, qalbin hati yang tidak khusyuk, wa amalin la yurfa, dan amal yang tidak diangkat. Kemudian antara doa yang tidak diistijabah oleh Allah Ta'ala. Sedih kan kalau doa tidak diistijabah oleh Allah Ta'ala. Siang malam kita berdoa, kalau diistijabah rugi. Jadi ujar Sidin bahwasanya yang terlebih manusia sisa pada hari kiamat ialah orang alim yang tiada memberi manfaat akan dia ilmunya, yakni tiada mengamalkan dengan ilmunya. Meriwayatkan akan dia Tabrani dan Baihaqi. Habis. Dan lagi kata Ibnu Rustan, wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qablihi abidul wasan. Nah ini kan apa ngarannya toh? Matan Zubat kesidah, apa namanya tuh, syair. Maka orang alim yang tiada mengamalkan ilmunya, mengamalkan dengan ilmunya, disiksa akan dia dahulu daripada kafir yang menyembah berhala. Hati-hati. Kalau beramal lalu tahu sudah bahwa ini haram, masih jadi pak dihantam. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, al-alimu bila amalin jununun, wal amalu bila ilmin la yakunu. Pulang, ilmu dengan tiada amal itu gila, dan amal dengan tiada ilmu itu tiada, yakni tiada sah. Pulang, bagus gila. Ilmu kada diamalkan gila bener tapi bila amal kada be ilmu kada apa kada pakai langsung. Baik be ilmu kok. Ai be ilmu. Di be ilmu gila. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man zara aliman fakannama zarani, wa man safaha aliman fakannama safahani, wa man jalasa aliman fakannama jalasani fid dunya, wa man jalasani fid dunya ajlastu ma'i yaumil qiyamah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa ziarah akan orang alim, mailangi orang alim nih, maka seolah-olah seperti ia ziarah atau mailangi akan daku, ujar Tuhan, ujar Nabi. Jadi kalau kita berilang berjalanan lawan orang alim itu sama, ujar Nabi, berziarahnya nako. Dan barang siapa berjabat tangan akan orang alim, maka seolah-olah seperti ia berjabat tangan akan daku. Pulang nih. Jadi bila bersalaman kita lawan orang alim, kan bila orang salami, bila orang salami bersalaman. Munya kawam kada sakadudukan saja. Daun siden. Berziarah bilang, dan barang siapa sakadudukan ia akan orang alim pulang, maka seolah-olah seperti ia sakadudukan akan dako. Bersalaman kada dapat, tapi sakadudukan. Nah, sesama dengan sakadudukan lawan Rasulullah. Di mana? Di dunia. Nah, sama sakadudukan aku di dunia aja siden. Barang siapa sakadudukan akan dako pada dunia, aku dudukan akan dia sertaku pada hari kiamat. Jadi bersamaan lawan Rasulullah kita duduk hari kiamat, kayak namun orang selalu duduk bersama-sama orang alim. Kemudian lagi riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata, iya aku dengarlah
Aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa ziarah orang alim, aku dhaman baginya atas Allah Ta'ala. Dhaman itu bahasa kitanya jamin. Aku jamin baginya atas Allah Ta'ala akan surga. Bahlah, luar biasa nih. Apa tadi? Berziarah lawan orang alim. Jadi kita jangan mensia-siakan kita berziarah kemana-mana tuh. Kayaknya para santri itu, kalau para santri itu biasanya pikniknya ke kuburan, kita Pak. Jarangnya ke mall, jarang. Kuburan, ziarah Wali Songo, ziarah Wali Lima di Kalsel, jadi mana tuh di Jawa Barat, ke Jawa Timur, Jatim. Nah, Jatim. Di Jawa Timur ada 5 wali. Di Jawa Tengah ada 3 wali. Di Jawa Barat seikong, yaitu di Bandung, ngarannya Sunan Gunung Jati. Ini yang terkenal. Padahal banyak lagi yang tidak terkenal, tapi makomnya sama aja. Di antaranya Habib Bubakar, Habib Soleh Tanggul Jakarta, ya kan, Habib Husin Jakarta. Habib Husin Jakarta tuh luar biasa tuh, Jar. Siapa nang berziarah ke luar Batang Habib Husin, luar Batang, siapa nang berziarah nih, maka sebelum berziarah tuh berniat dahulu dari rumah. Maka kabul hajat. Nah, mudahan kita sampai juga ke situ, nggak ada sampai, mudahan dapat berkat Habib Husin luar Batang. Anom bener orangnya 25 tahun, bakaramat luar biasa. Belanda nih membongkar jasadnya, kena dibuangnya ke laut. Ya dibongkar kadeda orangnya. Nah, sekali dilihat oleh orang nang Habbah Sidin, kuburan itu ada pulang orangnya. Aina orang berziarahan Pak Habib Husin itu pulang biasa, melihat Belanda, dilihatnya orang berziarahan pulang. Ini bisa merusaknya lawan nang keamanan kita di Indonesia. Lalu dibongkarnya lagi, dilihat pulang, tidak pulang, hilang jasadnya. Kayaknya dibaiki orang pulang, ada pulang jasadnya. Itu Habib Husin luar Batang. Karamatnya yang jelas masjid di atas banyu. Jadi masjidnya ada di Jakarta tuh di atas banyu. Aku suka sekali ke situ. Tahun 2009. Nah, Habib luar Batang. Tuh hallnya luar biasa tuh, ribuan orangnya. Puluhan, bahkan ratusan ribunya. Banyak orangnya Habib luar Batang tuh. Jadi di Jakarta tuh banyak wali. Nah, lalu kita timbul pertanyaan nih, kenapa maka kada banjir? Kenapa kada bala gana-ganalan di Jakarta nih? Pertama, di Jakarta itu banyak wali. Pusatnya wali Allah Ta'ala itu di Jakarta. Pusatnya. Jakarta itu dijaga oleh wali. Yang menjaganya, pondasinya itu kuat di Jakarta tuh. Kemudian nomor 2, yang mendoakan Jakarta itu banyak banget orangnya, termasuk kita di sini. Termasuk kita di sini mendoakan Jakarta juga. Memang penjahat di Jakarta banyak banget kumpul sebenarnya di situ. Cuman amun kita nih lah tangan luka, napa kabar? Bawa ke rumah sakit, sebulan kemudian sembuh, bisa berjalan. Batis luka atau putus batis, ada orang yang menabas kumpai rumput pakai nasin tabas pagat di punduk karitahan. Tinggal kiwe-kiwe lagi, tinggal dagingnya lagi, tinggal potong saja habis. Matilah orangnya kada. Coba kalau pusat yang dipotong, napa kabar? Habis mati. Hatara ini parut ini diputus. Mati berataan. Artinya kayak ini. Kalau bala itu selain daripada Jakarta, itu masih bisa dapat bantuan, masih dapat diurus, masih dapat tolong menolong. Tapi kalau sudah Jakarta pusatnya ini hancur, maka seluruh Indonesia hancur karena pusatnya sudah habis. Makanya kita doakan Jakarta. Nah, doakan Jakarta. Ya Allah, selamatkanlah Jakarta. Walaupun di Jakarta tuh banyak penjahatnya, di PR-nya situ juga kan bang besar nang menghantami duit nang rupiah. Ada duit kita, ada duit rupiah. Dihentaminya nang korupsi di Jakarta juga nang paling banyak. Nang koruptor di Jakarta juga nang paling banyak. Penjahat dukunnya di Jakarta juga nang paling banyak. Kita nang kada paham soal soal masalah pusat, itu bisa berdoa atau sebaliknya mencurahkan Tuhan aja Jakarta itu bangsanya pusatnya kejahatan ya. Padahal kebaikan di situ juga. Puncaknya di Jakarta itu juga. Soalnya segala urusan pasti melewati Jakarta. Jakartanya hancur sekarang aja. Nah, bandar udara nasional di mana anakannya? Jakarta. Pelabuhan terbesar di mana? Jakarta juga. Kemudian urusan ekonomi itu dan sebagainya di mana? Jakarta juga. Nah, jadi kalau Jakarta macet, maka kita macet juga. Karena Jakarta ini adalah pusat. Ini juga Sompo doakan Jakarta lah. Malam bangun. Jadi doakan Jakarta, jangan sampai Jakarta hancur.
Walaupun di Jakarta banyak penjahat, itu akun dari mana besin, tidak itu bocah. Kalau di lain hancur masih ada bantuan-bantuan lagi. Makanya bencana yang di Aceh, bencana yang di mana-mana di lain itu tidak dikatakan bencana nasional. Tidak dikatakan banjir nasional. Padahal itu melebihi nasional lagi seharusnya. Melebihi nasional. Kenapa orang tuh kadang mengangkat banjir nasional? Karena takutan kalau diangkat jadi banjir atau musibah nasional, ini akan membahayakan orang keluar. Apa bahayanya? Setiap oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab penebangan hutan, itu pasti ada talibat. Ada lagi pasti orang-orang yang di Jakarta itu yang talibat. Di antaranya menteri-menteri, di antaranya menteri kehutanan dulu kan. Menteri kehutanannya kada suah kehutan. Ada suah nembantah ho, kayak mana tahu. Nang cocok nang diangkat menteri kehutanan tuh orang nang begana di hutan itu lah yang cocoknya. Jadi tahu soal kehutanan. Nah, jadi kada diangkatnya musibah ini ke nasional. Walaupun kada diangkat tetap dapat bantuan dari Allah Subhanahu wa taala melewati rakyatnya. Rakyat ini paling hebat. Indonesia ini rakyat, tidak baik. Indonesia ini yang paling harap tuh rakyat. Bukan pemerintahan, bukan pemerintah yang paling harap. Yang paling harap itu rakyat karena kedudukan apa yang tertinggi, apa yang ngarannya itu di tangan rakyat, apa yang ngarannya di atas ya? Pimpinan yang tertinggi di tangan rakyat. Bila sudah rakyat turun tangan, maka rakyat ada lagi nang babatisnya. Turun tangan. Tangannya turun, betisnya mana? Bila rakyat turun tangan berarti ada betis lagi rakyat. Jadi rakyatnya yang luar biasa di Indonesia ini. Rakyatnya. Kemudian hikayat dari mana lagi? Riwayat dari Abu Hurairah, ujar Sidin tadi. Mana tadi? Iya, aku dengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa ziarah orang alim, aku dhaman baginya atas Allah Ta'ala akan surga. Masya Allah, surga. Dan daripada Sayyidina Ali ibnu Abi Thalib bahwasanya berkata, iya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sabda Rasulullah SAW, barang siapa ziarah akan orang alim, yakni kuburannya orang alim, kemudian membaca iya di sisinya kuburan, akan satu ayat daripada kitabullah, seayat darah, kata banyak di ziarah tak. Enggak bisa juga nih kita bacaan lah ayat barang alif lam mim sadaqallahul azim. Di hati kita hadiahkan pahalanya kepada orang yang berada dalam barzakh. Saayat lo kata saayat tadi jar. Kayak apa nang saayatan nang kayak apa nang kita nang sa bukuan yasin dibaca di situ. Bebaca maulid pulang sampai sakit pinggang kayak apa? Maka memberi akan dia Allah Ta'ala dengan sabilang-bilang langkahnya satu mahligai di dalam surga. Hadis Nabi nih, hadis Nabi, seayat saja membaca ayat kita hadiahkan pahalanya dalam orang wali nah dalam kuburan, sauteng surga dibangunkan Tuhan. Tahu aja tuh kayaknya kita sudah matian. Bila mati tahu, bila belum mati belum tahu lagi. Ya mati kan nang tahu. Dan adalah baginya dengan tiap-tiap satu huruf yang dibacanya di atas kuburnya satu mahligai pulang dalam surga daripada emas seperti yang tersebut di dalam Riyadhus Shalihin. Salangkah melangkah dapat mahligai tadi. Ya oleh langkah kah? Dengan sebilang-bilang langkahnya satu mahligai. Jadi kalau dua langkah mungkin kita hidayah terjun berapa langkah? Salangkah sauteng gedong dua kan Tuhan. Dua langkah, dua gadong, bahmun dari Pulau Palastika. Berapa langkah lah, 1000 langkah ada. Berarti 1000 mahligai. Yang main-main hadis Rasulullah. Yang kedua, satu huruf pulang kita membaca ayat suci Al-Quran. Hadiahnya kita pahalakan pahalanya kepada orang yang dalam kubur. Maka dibangunkan Allah Ta'ala pulang mahligai. Banyak benar mahligai. Ini wali lah, wali. Nabi kayak Pak. Ada kau lagi disampaikan, ada kau disambat lagi. Namun sudah Nabi itu nang diziarah. Nah, mudah-mudahan kita dapat berziarah ke makam Rasulullah berataan. Allahumma yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bi barakati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan dapat berziarah ke makam Rasulullah, kemudian makam Sayyidah Khadijah, kemudian anak-anak Rasulullah di Baqi' kena. Kita kan selama ini membaca aja Subaikati wal Baqi', Subaikah Baki, nah, ma'la wa syubaika wal baki ma'la itu
Makkah. Kalau Baqi itu di Madinah. Nah, itu di Madinah hendakannya. Berniat barang. Setiap niat yang tulus ikhlas pasti didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Daja jalannya, daja. Dalam dalail di amalannya sudah. Apa bicaranya? Allahumma yassir lana ziarah haramika wa rahamin qabli antumi tanah. Ya Allah, berikanlah kemudahan kepada kami berziarah ke tanah haram Mekah Madinah sebelum Engkau wafatkan kami, dan istiqamahkan kami berziarah ke makam Rasulullah itu saban tahun. Ada bacaan saban tahun dalail. Nah, saban tahun. Bisa saban tahun tulak. Nya Allah Ta'ala itu berkehendak saban tahun menziarahi makam Rasulullah. Zam-zam. Aku ada basic guru di Martapura tuh ini tinggal saban hari minum zam-zam. Saban hari zam-zam guru jar kasih. Nah, guru jar suah pemilihan leh. Nah, guru jar kasih. Guru jar kasih itu saban tahun berhaji dahulu. Bahari lagi nyaman berhaji saban tahun sidin. Kemudian semenjak haji itu kada umrah sidin. Nah, saban tahun. Tapi sedekah juga pang lah yang umrah aja. Sedekah juga bokap juga. Karena mana bagusnya bokap berimpak bersedekah, bagus bokap berimpak bersedekah daripada umrah berhaji. Kenapa? Hukumnya haji umrah yang kedua itu hukumnya sunat. Kalau yang pertama hukumnya wajib. Tapi orang yang lain ada juga pang. Artinya haji ya juga, umrah ya juga, bersedekah ya juga. Ah, kayak itu loh kok, beimbang toh. Kadang timpang sebelah. Guru jar kasih. Nah, minum terus itu saban hari zam-zam, ini berdoa. Saban hari minum zam-zam. Zam-zam karena afdalul ma zam-zam. Paling afdal banyu adalah zam-zam. Kalau banyu-banyu lain kita minumnya kada boleh berdiri, iyalah. Nah, duduk aja. Banyu hujan kita dimasak, tetap kita berduduk karena saringan terbuka, saringan racun dah. Karena bilanya berdiri, ya Rasulullah pandim. Lah pandim pemain film pandim kan. Pandim itu diamalkannya sunnah Rasulullah. Di antaranya siden pandim itu minum hidin bernapas kada mau. Kada mau bernapas. Kemudian yang kedua sidin minumnya duduk, pada kayak artis nang di TV toh, nang bisa berdiri. Kemudian guring sidin menghadap kiblat. Kada mau sidin guring itu kada ke arah kiblat, tetap ke arah kiblat. Kemudian pulang guringnya mengiring ke kanan pulang, jangan ke kiri. Bilanya ke kanan, bila ke kanan, miringnya bilanya ke kiri kan tatindih no jantung. Bila jantung tatindih maka bernapas ngalih. Makanya Nabi itu bermiring ke kanan. Nah, nyaman bernapas. Kemudian mengarah kiblat pulang. Mengarah kiblat kayak ini. Kalau kamu kada paham, kayak apa kali caranya aja. Ini kayak ini caranya. Nah, kayak ini. Nah, tangan kayak ini Rasulullah lah. Nah, langsung panat benar bang dari pagi sampai ini kada memandakan, tapi kada apa kebiasaan dah nang itu paji ay menghadap kiblat jak kada mau kana santet jak menurang guring gitu biar kada baca anak tetap kada mau kana santet, tapi je bila kayak ini berubah bisa kana santet ini. Nah, karena santet itu di sini di belakang, di betisnya masuknya. Nah, jadi bila inya kita betis ke sana atau ke situ betis, itu kada mau kana santet. Kenapa? Karena tatapal jalan santet, jalan perang naya, jalan tujuh, jalan pelaset itu tatapal. Tapi bila guringnya itu mengarah kiblat betis, yaitu ancap kana, guna-guna tuh ancap kana. Ah, itu caranya lah amun berubah jangan sekali-kali mengarah ke kiblat. Dulu ada orang di Tungkal atau ayah masih hidup lagi, ayah Ali itu masih hidup. Jadi orang guring di masjid kan bulan puasa ditagur den. Jahidin jangan guring jam arah kiblat betis jahidin. Paksa baleh. Baleh. Amun di Darul Hikmah tambilan ini kulihati bacaan jangan tidur di masjid ya. Kau paham itu jadi kada boleh guring di masjid itu. Banyak nang bersujud bilang kada tahan lawas orang, paham kada? Nah, sujud tahan lawas. Apang uli keluar. Uli tahu uli. Uli bang, uli itu kan nyaman baunya. Tanya nyaman uli juga sakit kok. Kada uli nang itu. Lilihan, apalagi belum puasa. Jadi amun hendak kamu guring jadi mesti besango. Besango lapik tangan lilih juga ke tangan Mas eh. Nah, jadi Nabi pandim tadi mengamalkan sunnah. Banyak selangkah lagi masuk Islam. Banyak kada Islam, hidayah belum dapat. Kada kawa masuk Islam.
meninggal kau dan pandimnya tahu juga. Makanya sihat harus pandim tak. Katanya mengamalkan sunnah Rasulullah. Dia makan, kada mau kata 33. Tatap 33 nya maunya. Tatap 33, tapi nang dimakan tuh nasi. Amun nanti makan bubur 33, nah apalagi? Bubur tuh sudah nang kunyah ya sudah, apalagi apa ngaku kuliah. Aku kuliah ada perlu dikit tagok-tagoknya sudah lama dulu. Makanya Nabi itu bagus dia makan batik, bagus. Batik bagus dimakan. Kemudian lagi samangka, bagus. Ini tempat dikunyah kan, karena banda itu sudah lembut, sudah lama. Nah kalau kurma, nah itu harus dikunyah. Karena kurma itu ada nang karas, kecuali kurma ajwa, nah, itu lama benar. Kurma ajwa. Tadi nek. Hikayat daripada Ka'ab Al-Akhbar berkata ia bahwasanya Allah Ta'ala hisapkan hambanya maka apabila berat kejahatannya atas kebaikannya disurat dengan dia kepada neraka, maka apabila dibawa dengan dia kepadanya firman Allah Ta'ala bagi Jibril, dapatkan olehmu akan hambaku itu dan tanya olehmu akan dia, adakah ia duduk pada majlis orang alim. Ulang nih, orang ini banyak kejahatan ditimbang banyak kejahatan. Karena kan kita bila berkumpul di mizan itu ditimbang orang di sana bilanya berat ke kiri berarti banyak kejahatan daripada kebaikan. Bilanya barat kanan berarti banyak kebaikan daripada kejahatan. Sekarang orang ini ditimbang ke kiri banyaknya. Nah, banyaknya ke kiri kayak apa? Jangan langsung dimasukkan ke neraka loh. Malaikatnya langsung membawai ke neraka karena banyak bang keburukannya. Jangan dulu ya Tuhan. Nah, tanya dulu ini nanya loh. Nah, apa yang ditanya? Maka tanya olehmu akan dia, adakah ia duduk pada majlis orang alim? Artinya suah duduk di majlis ilmu pada dunia, maka aku ampuni baginya dengan syafaatnya si orang alim tadi. Maka bertanya Jibril akan dia, maka berkata ia, tiada. Wah, ada suah duduk di pengajian. Suah aja Tuhan duduk di pengajian orang nih. Ada suah. Ayo. Amunnya suah duduk di pengajian walau sekali. Nang kedua kada lagi tulak, nang ketiga kada lagi. Tapi nih katakan nang kedua nang ketiga ini napa-napa kah? Orang nih alasannya garing kah, lumpuh kah, semurat kah, apa-apa. Kada kawa lagi nang keduanya sekali suah sekali. Ada suah. Han, kada suah. Amunnya suah sekali ya Tuhan, sekali barang. Kuampun dosanya. Berarti ke surga empah. Mun suah sekali nih. Nah, lalu bagaimana? Maka berkata ia, tiada ujar. Maka firman-Nya, tanya olehmu akan dia, adakah ia kasih akan orang alim? Dia memang kada suah, duduk di pengajian kada suah. Orang pengajian ketemu umpatan, tapi inya katuju bener lawan orang alim suka. Nah, katuju lawan orang alim suka teh. Berjakat tuh sampai jakatnya barang sampai sedekahnya kada sampai. Jakatnya aja sampai barang. Sampai aja jakatnya. Atau mau kirim salam lan sidin dan si banyak umur dah kan hidin. Nah, kasih tadi. Nah pengarannya tadi kasih bang, kasih itu kan kasih. Ya kasih teh. Nah, berhadiah kah tapi kah sebuting atau perkopiah kah sebuting, tasbih kah diberi isin suteng. Memang ada suatu waktu aja tapi 7 jan orang alim pada sarik ibarat preman toh. Lawan sesama penjahatnya sarik, tapi lawan sesama pada orang alimnya kada mau nya kasih hatinya lawan orang alim. Nah ini ada kasih ngarannya bagaimana? Maka katanya kada juga tuh nih disuah beberi lawan orang alim kada suah kirim salamnya kada suah lawan orang alim kayak apa nenek kacau lagi lah. Maka firman-Nya lagi, tanya lagi ya Tuhan olehmu akan dia, adakah ia duduk atas hidangan atau idangan orang alim? Maka katanya tiada juga. Suah kada duduk satalam nih lawan orang alim. Mai kada suah juga. Satalam pulang Berkirim salam jakad suah, berkirim jakat suah, berkirim hadiah jakad suah, berkirim nang pasan jakad suah, masih imbes pulang maka suah kada. Kemudian satalam makan kada suah juga. Ya kan kita bisa tak makan non orang alim nih, bisa kita makan non orang alim. Contoh kita tulak bahawal, kita boleh tulak bahawal ada orang alim di situ. Nah tuh kesah kedudukan ngarannya kan orang alim. Ada situ tukang dua asiden.
Nah, tukang doa tahlil, tukang doa arwah, tukang doa selamat sidin di situ. Duduk juga di situ. Tapi paling buncok belakang pulang. Bila bulik pandudian nya masih makan. Tapi nya duduk bersamaan. Maka firman-Nya tiada juga Tuhan. Nah, Masya Allah. Lah kada juga sakadudukan aja kada suah. Bekasih aja kada juga. Duduk sehidangan kada suah juga. Nah, kayak apa lagi? Ada, jangan dibawa dulu ke neraka, jangan. Adakah ia diam pada kampung orang alim? Sekampung nggak lawan orang alim? Umpamanya di Pulau Palasnya ada orang alim seikong di situ sekampung lah nyeswah. Nggak ikam nilai berarti sekampung kah? Umpamanya di Pulau Palasnya ada orang alim ngarannya Muhammad. Ikam belajar ke suah, duduk lawan si suah, orang bahul ketemu tulak. Pas nak kedudukan apalagi makan lawan sidin. Ada mau tulak orang bahul, orang menyelamat umrah ada mau datang juga, ada bang orang alim situ kok bisa baca ramah sidin, bisa baca doa selamat aja, ada mau juga, ada juga. Di kampung itu ada orang alim malah ini nang kisah kalau ada atau apa kisah. Maka katanya tiada umai di mana bagana nek? Ada orang alim lalu di kampung situ apa jadi mana kayak Pak? Han. Jadi ada dulu aku kisah lah. Di daerah Lubuk Ampas. Jadi kayak ini. Jadi di kapalnya ada orang alim sikong. Jadi karena orang alim kan ada orangnya nam kami. Jadi menakuni kapten, kapten kawa kasingga. Aku nih bakami. Uja kapten bakami situ nyaman ha. Kada aja aku kada biasa bakami, kada beberang aja. Singgah panglo ka kampung. Uja kapten ayo hamon kayak itu. Singgah kampung nang disinggahi itu tadi kisahnya hendak dituruni Allah Ta'ala bala. Hendak dituruni Allah Ta'ala bala. Di situ banjir kah? Apalagi nih gempa bumi kah? Lalu singgah, lalu manjajakan hidin nikah batis sebelah. Sunyi kiri kanan kada burang lagi, bakame sidin di situ. Imbah tuh naiknya kapal. Dah selesai kisah. Lalu Tuhan berfirman malaikat, ya Allah, sekarang kami akan menurunkan bala di sini, bencana alam. Ujar Tuhan hadang hulu. Kamu tahukah tadi di situ ada orang singgah? Nang singgah tuh tahu lah kamu siapa? Malaikat. Dia tahu aja malaikat. Nang singgah tuh malaikat. Orang alim. Orang alim nang singgah. Tapi dia Tuhannya singgah pak kami bener ya. Kada ibadat cakada. Memangnya kami itu kada ibadah deh. Ibadah kami itu kada kami bapak. Ayo sembahyang kada kami. Di sana kada kawa sembahyang lagi. Ya Tuhan tunda 40 tahun. 40 tahun. Tuhan menunda. Cuman bejejak bener ya di kampung to. Kada jadi Tuhan menurunkan bala. Ya, aku memikirkan amun pemerintah kita hutan. Ini itu banjir. Kita pemahaman kita secara hakikatnya di kampung tuh orang alim tidak ada lagi. Itu penyebab bencana nomor 1 gitu. Pikirkan di Jeddah ini banjir juga. Di mana datang kayu di sana deh, kayu batu bener di sana kan? Banjir. Cuma banjirnya kadang memakan korban. Nang kayak nang di mana tadi? Aceh itu makan korban. Di Padang makan korban. Sibolga makan korban. Berkemungkinan di situ orang alimnya kada ada. Nah, bahwa tapi ada lagi menyelamat, tapi ada lagi di situ orang tahu mencari duit aja kada sempat hendak amal orang bahul kada ada, orang ma'ruah kada ada, orang menyelamat kada ada, orang mahalarat kada ada. Semuanya kada ada nih pang nek periksa kampung-kampung nang dibala Allah Taala itu rata-rata memang kayak itu. Tidak lagi nang di masjid berdoa selamat kada ada. Orang alimnya habisan. Nang pak aja lagi alimnya limpak dengarannya. Tim sabuko. Nang bujur-bujur alim pikir tauhid sesop dia ada lagi di situ. Nah, itu penyebab bala nang luar biasa itulah. Itu penyebab bala. Makanya tanda-tanda kiamat itu orang alim meninggal nih, guru meninggal di Kalimantan. Saya Guru Sukri Wono Sawah sini dalam tahun 2016. Jutaan kalau orangnya nang melawat. Nah, itu pasak juga tuh, termasuk pasaknya tuh Guru Sukri Unus tuh. Dan kita dapat berkat hidin juga. Hidin ini luar biasa juga wali Allah Ta'ala juga. Ini tanda-tanda wali Allah Ta'ala itu menyembayangkannya lebih daripada 40.
Nah 40 tadi orangnya pulang kekasih Allah Ta'ala juga. Itu tandanya lebih 40. Alim pulang 40 tadi. Katakan telah nang di dalam kitab kita itu kan nang dilusin lah orangnya kadada maksiat ya kok. Nah 40 ini orangnya baik-baik ya kisahnya. Nah kadada juga sakampung lawan orang alim bepane maka firman Allah Ta'ala tanya lagi oleh mau akan dia adakah muafakat namanya akan nama orang alim Muhammad ngarannya syairi jangan ngaran siapa ngaran sidin itu jangan ngaran ulama itu siapa Imam Ghazali siapa ngarannya Muhammad Imam Ghazali siapa namanya Muhammad. Nah inya apa ngarannya adalah tasama Abdurrahman kah Abdur Rauf kah Abdur Rahim kah apa Ustaz Mu'is sana sama Islam bilang siapa Abdul Mu'is kah ngaran atau Ustaz Rusdi Kurnain kah ngaran atau Ustaz Musleh aman di Badiri Papala ngaran sama ngaran barang sama adakah sama ngarannya. Nah bagaimana ini atau nasabnya nasab orang alim. Nah namanya samalah lawan orang alim atau keturunannya ada arwah datuk. Masya Allah arwah datuk ada datuk bisi alim untung kada untung bisi pada tuan alim ini kada kegembangan. Jadi liai orang alim itu mauntungakan sampai kiamat anaknya untung cucunya untung siapa lagi buyutnya untung intahnya untung. Nah untung berataan kapan perlu dengarani untung berataan sampai keturunan tuh turun nang pacang ditarikan narakannya. Nah kada jadi berkat ada pada tuan nang alim atau tadi ngaran sama keturunan bujahil nih aja ada keturunan nang orang alim cakada tapi ngaran sama pulang nih lawan orang alim. Makanya nama tuh kita bujur baulah meningkat tuh bapadah lawan orang nang tapa paham juga bisi ngaran nih. Kalau kuai kita nih sembahyang kada tapian puasa tunai arti tunai pemulaannya nere lawan hujung tengahan di tahu kemudian aba emal kada tapi mau baca Quran kada tapi ada mbah tamat sadaqallahu azim orang seorang sadaqallahu ampeh ujungnya. Nah tapi ngaran luar biasa siapa ngaran aja Syekh Abdurrahman jangaran sama on itu sapat digembang Abdurrahman ngaran tapi kamu sigit sekali ada suah kecuali raya. Nah dapat syafaat bagaimana ini kada juga tuh hanai mama kada juga ngaran kada sama siapa ngaran Firaun lo kok nasabnya kada juga sambung aja malaikat nasabnya rupanya di atasnya anu kaharingan sambung kaharingan sambung Yahudi sambung Israel atau Israel sambung ke atas nama siapa ke siapa ngaranna Firaun umpamanya kadeda keturunan orang alim lalu orang kasap melihat nasab kita nih melihatnya kayak Ali nih tahu banget abigam siapa pandangnya tuh set kelihatan nang paling hujung siapa berapa orang di atas nang Islam tak intang nang ketujuh ada rupanya nang kada Islam orang alim melihatnya. Nah kayak bahasa umum melihat siden. Nah jadi ada dahulu kan pengajian di sakumpu di karaton ngajian di karaton ada Habib asli lain Habib palsu nang viral tuh Allah alam tuh Habib asli. Jadi Habib ini sidin tawaduk luar biasa kada mau menampakkan diri kita pakai mau. Jadi orang tahunya sidin tuh orang biasa kayak kita nih bang. Jadi kata mubadah aku nih Habib mau. Karena menurut orang tahu orang Banjar itu tahu bukan Habib dihormatinya benar. Hidin ini kada gila hormat pada hendaknya pada Habib. Jadi kata-ketahuan orang 4 pengajian bisa di karaton. Nah belum pakai sompol di karaton. Anom masih guru, anom maksudnya 30-an lebih aja nyar umur. Jadi nang duduk paling belakang pulang kada mau di hadapan. Jadi ujar abah sompol, beb ya tahu pelanggarannya nang duduk intang bawah ja kasini ja aku menyuruh aja siden. Tananya Habib tadi. Sambatnya ngarannya Habib jangarannya ayo kasini cengangannya orang kiri kanan rupanya nanti gawak neta campur-campur jalan orang biasa mau berdiri duduk 13 kompor duduk selesai pengajian. Nah
anu jabi anu guru ai ulun ni kada Habib kada. Ulun ni orang biasa aja kada mau tadi bapak Habib. Kada kawa bipai aja nabi datang tadi kan aku menghabarkan bahwa di sini ada nang cucu kok ngarannya si Ano. Nabi langsung datang mendatangi Nabi, cuma hidupnya melihat. Ah, itu kisahnya. Dihormati orang di Banjar itu ketahuan pegan Habib di Jawa kan. Makanya nyoba basambunyi. Kalihatan menurang kasap melihat. Ini kita nih beritaan nih tahu bang 45 ikam keturunan si Ano, ikam keturunan si Ano, ikam tahunya. Karena kelihatan beritaan nah, kayak TV, Pak. Namanya kayak rumah nih kelihatan. Keturunan di atas siapa? Sampai kemana? Tahu. Namanya kayak si Ano nih, sampai ketahuan juga. Di atasnya, oh nanti atas semuanya ada wali ketahuan juga. Orang kasap, menang kasap kayak kita ini kan ada tahu. Jangankan nangki orang, sedangkan kita aja kan ditakoni ada tahu. Aku banyak mana nakoni rejen siapa ngaran abah, diingat jangan aku nakoni rumah. Abah bener apalagi itu tuh, apalagi itu, ada tuh. Abah aja kan tahu ngarannya. Kalau di Makkah jangan coba-coba. Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Hasan bin Ali, Ja'far bin Ali Zainal Abidin. Nah, orang ada bin. Kenapa di Makkah itu dibiasakan seperti itu? Karena kalau disebut binnya, tahu bahwa orang ini babah. Yang kalau disebut binnya, udah tahu babah. Lu kan kampang bener ya. Nah, jadi amun disebut abah itu jelas ini hasil dari pernikahan. Itu hikmahnya disebut abah nih. Ini padahal kan anak nyatakan anak laikam kena mau ditakoni guru. Siapa ngaran abah hikam? Padahal kan ngaran abah aku tuh miso. Nah, padahakan, bujur-bujur madahakan jangan durhaka nih. Belum apa Anda durhaka? Abah yang bocap kepada anak nang durhaka ya laluan. Kamu durhaka yang nyambut ngaran abah ketemu melajari ngaran abah. Nah itu durhaka. Habis sam durhaka anak. Jadi lawan anak jangan sampai tak ucapakan durhaka. Jangan sampai tak ucapakan bungol. Jangan sampai tak ucapakan kurang ajar, jangan tiba-tiba macam-macam, jangan macam-macam karena itu kabul kalau orang tua. Buntung aja sampai entongai ya. Buntung dunia akhirat kan, buntung dunia akhirat padahal bihira hanya di kamu. Buntung dunia akhirat aja tuh Mas ya. Itu aja meningkat telon anak lah. Kita sudah kayak ini anak barang nang bagus, nang baik, nang luar biasa. Kada jua rupanya leh. Kada jua. Nah, kada juga, napa tadi ngaran kada sama, keturunan kada orang alim di atas. Firman-Nya tanya oleh makan dia, adakah ia kasih akan laki-laki yang kasih ia akan orang alim? Maka tanya bahkan inggih. Maka firman-Nya bagi Jibril, ambil olehmu dengan tangannya, bawa olehmu akan dia masuk ke dalam surga. Masya Allah lah. Rupanya suah mencintai orang nang mencintai orang bailmu. Itu aja rupanya. Napakah habar tadi maka cintai orang nang mencintai orang nang beilmu. Nang kaya ikam tolek lahan. Kaya aku ni nakadeswah. Batamuan orang alim kadeswah. Sakadudukan lawan orang alim kadeswah. Ngaran kada sama lawan sidin. Sakampung kada jua. Nasab keturunan kada orang alim juga. Imbatu pulang di mengasihi orang alim kada suah juga. Sahidang lawan sidin kada suah juga. Nah apalagi tapi aku nih mencintai ikam. Suah sayang lawan ikam. Nah ikam ini cinta lawan orang bailmu. Han dapat syafaat. Cobalah apalagi kita nyenang duduk di pengajian. Apalagi sedangkan kita mencintai orang nang mencintai orang alim aja sudah dimasukkan Allah Ta'ala surga, padahal timbangan langsung miring ke kiri dimasukkan Tuhan ke surga. Cobalah. Nah, jadi amun orang tidak tahu hikmahnya orang alim biasa-biasa aja, dianggapnya biasa aja. Tapi kalau orang yang tahu pastinya memuliakan, pasti. Apalagi seorang alim ini sawat suah bilang sekampung aja nama untung. Sekampung aja buntung, apalagi masuk ke dalam rumah seorang lah. Apalagi masuk ke dalam rumah seorang begini ya. Nah jadi kita sekampung barang dan naik ke rumah hadada, muntun guru naik ke rumah hadada, barang hai sekampung. Karena Allah Ta'ala memberikan anugerah ilmu ini hanya orang yang dipilih di bidang apa aja. Karena ilmu itu sandangannya berat, makanya harus tepat orangnya yang diberi
diberi ilmu. Bila inya orang nang kada tepat, makanya kada sanggup, berarti kada sanggup menyandang. Nah, berat pang orang nang ilmu itu macam-macam cobaan dan ujian. Maka bahwasanya telah aku ampuni baginya dosa-dosanya dengan sebab demikian itu. Dengan sebab jadi dikasih lawan orang orang alim. Wallahu alam. Dan sabda Nabi SAW, belajar olehmu akan ilmu, maka bahwasanya belajar ilmu itu kebajikan, dan menuntut akan dia itu ibadah, dan muzakarah akan dia itu tasbih, dan membahas daripadanya jihad, yakni seperti perang sabilullah, dan mengajar akan dia baginya orang yang tiada tahu itu sadaqah. Nah, bila orang kada tahu kita pelajari sadaqah. Alif datas alif bawai, alif dapan uai o. Kita pasti sedekah lawan harta kada kawa barang lawan ilmu. Nya dilajari nang bisanya, dilajari nang bisanya dilajari, maka kita menunjuk kebaikan itu memberikan petunjuk. Kayak kada tahu kata bilahan. Kau nak kata bilahan aja, tapi kada tahu jangan mana bilahan. Ampah ke sana aja, selamat orang. Kau kada tahu nih, Pak. Nah, itu barang kita bersedekah. Nang kada bisi harta. Kemudian apa lagi? Dan daripada Nabi SAW bersabda adalah bagi Allah Ta'ala pada tiap-tiap hari dan malam 1000 rahmat 999 bagi ulama. Pikir ini. Napa tadi jar Nabi? Sehari samalam 1000 rahmat 999 bagi ulama dan bagi segala orang yang menuntut ilmu. Nah, rahmat tadi. Dan rahmat yang seiginnya nih bagi segala manusia yang lain daripada mereka itu, Masya Allah, tabarakallah, luar biasa, luar biasa. Sehari Allah Ta'ala menurunkan rahmat 1999 diberikan oleh Allah kepada orang alim atau ulama dan orang-orang yang menuntut ilmu agama. Satu rahmat diberi oleh Allah Ta'ala kepada seluruh manusia yang ada di alam semesta ini, yang bukan alim dan bukan penuntut ilmu. Jadi nang 999 itu diberikan Allah Ta'ala kepada si alim dan orang yang belajar ilmu. Sedangkan satu rahmat dibagi-bagi ke seluruh dunia yang bukan alim, yang tidak menuntut ilmu, baik nang kafir ataupun yang agamanya Islam tapi kada menuntut ilmu. Salaman dah deh. Coba. Cuman kita kada melihat. Amun melihat, ujar ko nilah, yang terakhir lah. Amun orang tuh tahu besarnya fadilah orang yang belajaran ini, tahu nang garing di rumah sakit, nang masuk ICU tuh tagugur dari anunya, dari wadahnya, dari karabahannya. Kenapa? Hari ini pengajian aku harus tulak, tagugur, tahandakan. Amun nang sakit kepala, sakit paru, sakit gigi aja baku berjalan aja nya. Amun nang asam urat, asam napa ngarannya, asam belimbing, asam kalube itu beting kaong tulak beting kaong. Amun tahu, tapi nya kada tahu. Hikmahnya orang belajaran inilah awak sehat, duit ada aja, beras banyak, pakaian berpuluh-puluh lambar, sedang ke pengajian kada, Masya Allah. Kada tahu lagi. Kada tahu lagi toh. Awak sehat, ya Pak. Sehat, awak tenaga kuat ya Pak. Sedang belajarin kita mau juga, nauzubillahi min zalik. Lindungi kita daripada nang demikian. Kayak itu rupanya. Pikirkan nih tadi Nabi menyambat ujar Nabi sehari itu 1000 rahmat. Saigi bener nang diberiakannya ke seluruh alam nang bukan mengaji lawan kada lawan nang mengaji nang kada mengaji nih. Sedangkan nang mengaji 999 diberiakan Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Lo rahmat kok. Tahu kan rahmat tuh kasih sayang Allah kepada si hamba. Dan Allah Ta'ala ini memandang ma'itihi lawan orang tersebut. Diitihi Allah Ta'ala. Orang tuh bilainya di pengajian, duduk belajaran, nampakan yang dilajarakannya asal agama alif aja kah? Ada masih kitab panglah alif ka Quran ka habsyi kah? Berjanji kah bahasa kitanya tuh? Kitab kah? Atau belajaran ilmu agama kenapa-napa ka bapak pandiran na agama di rumah
itu dipandang Allah Subhanahu wa taala. Hanya sampai ada kalimat seperti ini. Apabila ada orang yang cinta kepada orang alim, cinta di hatinya lawan orang alim, berarti orang tersebut ada kebaikan di hatinya. Sebaliknya, apabila ada orang itu dicintai atau di hati orang alim, maka itu berarti ada karamat di dalam orang tersebut, dalam hati orang tersebut. Sirrullah ada di hatinya. Jadi bahasa kitanya kayak ini, mencintai orang alim itu bagus, amun dicintai orang alim itu adalah lebih bagus lagi. Nah, yang kebanyakan terjadi apabila kita mencintai orang alim husnul khatimah, matinya beriman. Apabila dicintai oleh orang alim, maka orang itu matinya bakaramat. Sudah beriman bakaramat pulang. Kada tahu siapa orangnya, kada tahu. Karena setiap orang pasti ada dicintai oleh orang alim, dan dia tidak bisa menyebutkan satu persatu siapa yang dicintainya itu. Kada kawa? Karena cinta itu datangnya dari Allah, kada kawa? Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita kadeda gandi ngatakan sidin ngarannya. Ya, kayak nikah ardila tuh kan, ada di hati wali, mati bakaramatnya. Banyakkah lagi? Lumayan juga lagi nih. Nah, lumayan juga lagi lah. Nah, banyak juga lagi. Nah, berapa lembar lagi? Oh, kita nih anu le, nang pengarannya sudah belele nang hanyar kah? Oh, belum. Kemudian al-ilmu khazainun al-ilmu al-khazainu mafatihuha as-su'alu fas'alu fa innahu yu'ajjaru fihi arba'atu sa'il wal alim wal mustami' wal muhib wal hum. Ilmu itu beberapa perbendaharaan. Anak kuncinya bertanya. Ilmu itu pembendaharaan. Jadi anak kuncinya betakun. Bilanya kita kada betakun ya bunga selawasan nah ya boleh. Kuncinya betakun. Ini napa hukumnya guru? Ya, kok kada tahu hukumnya, napa ini hukumnya? Amun makan guru kada bacaan napa? Betakun tak? Bila makan kada ba? Bila makan ni minum ka makan ka bila inya kada bacaan hukumnya makruh. Syaitan pada suatu hari ditemui oleh orang alim. Ini pendeta bahari dan belum Islam masuk nih. Pendeta baharinya melihat pendeta-pendeta yang bagus agama Nasrani waktu Nabi Isa alaihissalam, masuklah ke rumah raja. Jadi bertemuan iblis di situ. Ma iblis jalan maknya wakam. Jadi iblis lama aja aku aja makan 4 tarus pang di sini aja. Ini orang Banjar aja. Lemaknya kam aja. Aku aja iblis tadi katuju bener begenak di rumah raja nih, karena raja ini kada nang bismillahnya. Makan kada bismillah, minum kada bismillah. Ya aku amak di sini. Berjalan pulang pendeta tadi ke rumah orang nang beiman. Ma iblis jakau kurusnya. Napa aku nak makan iblis orang dalam rumah ini bila nak makan bismillah. Bila nak makan bismillah, kalau kada kau makan minum kada kau makan kada. Nah, jadi bila kita makan minum kada ingat bismillah, syaitan umpat. Nah, betakon kita. Tahu hukumnya dah? Tahu hukumnya makruh. Tahu pulang bila inya nang bismillah atau ba'udzubillah, syaitan kada umpat. Imbah makan pangjar. Nah, imbah makan sunat ujar orang talim tadi pulang, ikam membaca alhamdulillahirabbil alamin, tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, atau ikam baca ya alhamdulillahirabbil alamin. Nang di awal Allahumma barik lana fima razaqna wa qina azabannar, nang di ujung alhamdulillahirabbil alamin atau alhamdulillah asqana wa saqamna wa ta'amna wa ja'alna muslimin. Doanya meningkat jadi orang alim pulang nih memadahkan nih. Ikam tambahi pulang imbah makan itu baca surah pengarannya Quraisy. Palail kok Quraisy? Ila fi Quraisyin ila fihim rilatasy syita'i was-shaif falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. 1. Nomor 2 suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Itu bacaannya hangkoy aku baca ini kamu tuh nyaring gitu makan lagi kan orang banyak makan bah hangkoy kayak kenapa orang bayang kah ya. Jadi siapa yang membaca itu ujar nang guru-guru kita nih, maka segala yang dimakan yang diminumnya itu menjadi obat dan tidak akan menimbulkan penyakit sama sekali. Kenapa penyakit ikam? Penyakitku anu aja, gula darah aja. Jurang aja gula darah ikam tuh napa penyebabnya keturunan aja. Kada anu aja aku kan kada kawa aja makan, kada kawa minum hingga nang manis. Nah, berarti makanan jadi tidak Pak? Jadi penyakit. Kenapa? Maka tensi aku aja dah hari-hari dahulu makan daging, tensi aku aja. Tuh apa penyakit? Aku aja penyakit kolesterol. Jurang napa kolesterol itu nang di sini nih aja. Oh, kolesterol. Nyapa ikam? Aku aja hari-hari munjun jagawian tentang galah terus dapat. Jadi hari-hari aku makan tentang galah. Jadi karena hari-hari makan tentang galah, nah kolesterol aku kena. Jadi ini kita kawal lagi makan tentang galah. Kenapa sebab kolesterol? Kalau kenapa? Aku aja asam lebih. Asam lambung. Nah, asam lambung. Nampai kamu menderita, aku aja kata kawal lagi makan tarung, ini tarung kata kawal lagi, pucuk kumbili kata kawal lagi, pucuk atu kata kawal lagi, pucuk musikit mungkinnya kata kawal. Kenapa? Karena aku bisi penyakit asam lambung, asaman atau ujar orang medis namanya itu adalah mah. Ini kita menyebut mah. Orang medis mah. Nah, bagaimana makanan ini supaya tidak menimbulkan penyakit? Baca li'ila fi Quraisyin sampai habis dan baca pulang qul huwallahu ahad sampai habis sekali-sekali. Jadi kada berpenyakit makanan. Orang sibuk memikirkan kolesterol, seorang hantam juga lah undangalah. Ada penyakit sih Den? Orang sibuk memikirkan tensi 200-an dah sensi daging kada sanggup makan, maka randang pulang atau sup tulang pulang. Kada pemakan si Din. Kenapa? Takut nang tensi naik. Kada apa-apa, insya Allah aja kada apa-apa. Baca aja imbang makan kaina li ila fi Quraisyin lawan qul hu wallah, stabil langsung inya pulang netral. Nah, netral tahu nyaman kada? Nah, makanya kada bayar. Aku heran dulu kenapa jago guru menawar nih kada bayar itu makan. Kenapa aja makan? Undang ke lah aku buat ke dalam piring sidin. Guru hakim nang harat suara tuh. Makannya makan. Mai aku sidin nih. Biasa orang kakak itu kan makannya nyaman terus deh. Undang ke lah aku mau makan. Sakalnya kami sorong durian pulang, mau hantam ke durian. Kada tahu di besar makan durian, makan terus. Aku ini bukan melarakan jakada, istilahnya kan jangan sampai lah karena tumbang kati dana tensi naik. Mungkin barangkali inilah yang diamalkan sidin. Limbah makan liilah persen sampai habis lawan qul huwallah. Itu kada bapangaruh makanan tadi, kada bapangaruh. Cuma amunnya tak goreng tetap bapangaruh. Itu baca aja teman. Insyaallah kamu kada penyakit lagi. Kada ada kayaknya orang sibuk gula darah, seorang kada. Orang sibuk kolesterol, seorang kada. Orang sibuk tensi, seorang kada. Orang sibuk napa lagi napa ngarannya toh asam urat, seorang kada. Orang sibuk asam lambung, seorang kada. Orang sibuk nang penyebab makanan napa penyakit tuh kadanya kada. Nah, itu tadi bacaannya. Coba jangan terlihat bismillah di awal. Nah, li ila fi Quraisyin ila fihim rita syita was sayf ya'budu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Jangan kada ingat. Nah, kayaknya nang bahayanya ini kada ingat. Seorang tensi sudah 150, makan daging hari-hari sampai bulanan tapi kada ingat. Nah, ini bisa tumbang nek mengumuman langsung busita ya. Ini caranya. Nah, ngatakan toh. Nah, tahu batakon. Karena bila inya batakon tuh kunci selamat tadi. Nah, waktu tadi iyalah kuncinya bertanya ilmu tuh perbendaharaan. Wadah kuncinya adalah batakon. Maka tanya olehmu batakon aja. Maka bahwasanya diberi pahala padanya batakon tadi akan 4 orang. Diberi pahala 4 orang nih. Siapa 4 orang nih? Pertama orang yang bertanya. Orang batakon tuh dapat pahala. Kemudian yang kedua orang alim,
dapat pahala. Ketiga, orang yang mendengar dapat pahala juga. Keempat, orang yang kasih dapat pahala juga bagi mereka itu. Jadi samuan jadinya dapat pahala nang mendengar dapat pahala nang dapat akun. Tapi nya benar kan dapat pahala juga. Nang kasih kata jual benar alim nih dapat pahala juga. Si alimnya bang dapat pahala juga bersamaan dapat pahala berataan. Dan kata Abi Darda, al-alim wal muta'allim syarikani fil khair wa sairun nasi. Apalagi bacaannya tak? Ha mim jim lah. Ha mim jim. Hamajun. Wa sairun nasi hamajun. La khaira fihim. Bermula orang yang mengajar dan orang yang belajar itu bersekutu keduanya. Maka kebajikan dan sekalian manusia seperti lalat atas muka binatang, tiada kebajikan mereka itu. Dan yalah lagi itu habislah. Nah itu jadi orang yang alim dan orang yang mengajar itu sekutu, artinya sama-sama dapat manfaat ya orang Jawa. Yes deh, panjang banget juga lagi nah. Banyak juga lagi masalah ilmu agama nih, masalah kajian masalah ilmu nih banyak benar nah. Banyak benar. Napa garang makan banyak karena ilmu tadi memang kadidela lawang tadi jar bugis. Nah, kadidela lawang lagi. Pokoknya ilmu tepang sudah. Jangan sampai kita ini kada katuju lawan ilmu jangan sampai kada katuju lawan ilmu karena ilmu itu penyelamat kita adalah ilmu agama. Orang yang 10 contoh akan dahulu. Terakhir nih, ini kita memendakan. Aku pernah selapah juga. Napa ngarannya nih orang nih tulakan ke kabun. Nah, tulakan ke kabun. Berapa orang orangnya? 10. Terus motornya sabuting seorang. Kenapa maka kada beguncingan? Karena jalannya rusak. Kan beguncingan kasihan kawan di belakang. Lalu macet 9 motor. Macet keseluruhan motor. Karena macet bemendak. Dengan bemendak tadi perjalanan tertunda. Karena perjalanan tertunda, maka waktu bertambah. Lalu bertanya satu orang, adakah di antara kita ini yang 10 paham tentang perbengkelan? Pahamkah? Ranai berataan. Seikong memeriksa kada tahu kenapa maka macet. Seikong memeriksa kada tahu baga macet. Sampai ke 9 orang kadidanang tahunya. Lalu tagana bermanfaat lah nang 9 itu. Kada tagana rokok habis. Orang berjualan jauh. Banyu banjir. Nang seikong ni ranai aja ranai. Kempang tahu lah. Aku aja bisa amon aku naik dia. Aku bisa aja bagagamatan. Cuma kada bisa benar pang. Bagagamatan naik lah. Munnya baik alhamdulillah, munnya kada baik kita berada berilan aja lagi. Kita kan kabanjiran tadi. Ujar nang seikong nih. Nang sa pengetahuan kuja apabila inya macet itu biasa gusi basah. Ujar nang seikong nih. Iya leh. Bah, jamun gusi basahnya mana ya tinggal mengaringakan dari lagi. Coba akan aja dahulu. Ujar nang seikong nih. Lalu dibuka satu persatu. Dilap. Ya diculop lang bahasa hidup semuanyaan hundanya. Han bermanfaat kada nang seikong. Bermanfaat berkat inya bailmu. Cuma nyambat tatarawahan aja tadi lah. Jangan aku tuh intingin kayak itu tuh gampang aja kayak itu tuh ya sekali beki rusak nggak tuh lang. Jangan nang kayak itu. Orang nang bepadah jangan bapak apa ngarannya nek. Biasa kita nyato hibak sudah nang pengalaman tapi ucapannya kayak orang kada bisa napa-napa. Angka itu nang bagus benar. Itu bagus. Cobaan naik dahulu. Menye bagus alhamdulillah, menye kada bagus boleh naik. Entah kawai, angka itu loh bagusnya. Aku nang kayak itu inteng aja santai aja nang kayak itu aja. Itu mahir dah kong gawi nang kayak itu tuh jangan. Itu nang kada baik tuh. Iya, munnya baik dibaiki, am kada baik supan lo kamu ha. Supan mo ha. Maksudku tadi bila orang berilmu pasti baun tong dan tak pakai. Bila nya kada ilmu ya kada pakai. Ibarat 100 juga gitu contohkan 100, 99 kan bisa nang apa? Nang seikong bisa berarti bermanfaat nang saikong ini. Nah itu pang hikmahnya ilmu agama tuh.
Wallahu a'lam bisawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Kita akan baca lagi yang lain. Kita dahulu Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Inna Allah ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna na'udzubika 'ilman la yanfa' wa qalbin la yash'amu yarfa wa du'an yasma'. Allahumma zidna 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiba. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa barik wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.